Rồi, xin chào anh nhá. Hôm nay là mình đón nhận hàng của anh. Đây là Đây là con dao nhá. Con dao hôm nay mình đã nhận được hàng của anh rồi. Rồi mình sẽ mở xem cho nó có đủ hay không nhá. Thiab na, peb yuav riam, riam xwb los mus đặt của mạng tuaj na. Đấy, mình phải cắt kiểu này chứ. Mày đừng cắt, mày đừng cắt, cái cắt, đừng cắt cái kia đi. Thiab na, riam lawm. Cuaj rab riam no yog nyob lub tais me npaum no ces yeej muaj ntsis poob siab ntag na. Từ từ từ. Xem nhá. Mình mở cái con dao mình đặt xem nhá. Có bao nhiêu con nhá. Nhả cái âu này ra đã. Xin chào anh em. Ai cần thích mua dao thì đặt trên mạng. Rất dễ luôn nhá. Dễ như một bát phở thôi nhá. Xin chào nha, con dao nha. Chào nha. Nó có chín con dao luôn. Xin chào, ok. Xem nào, xem nào. Một. Đến đủ chưa? Xin chào. Hôm nay là mình đã nhận được hàng của anh nhé. Anh thấy cái clip này là mình đã nhận được hàng của anh rồi. Riam na. Riam no. Kuv đặt kom lawv muab tua na, xa muab tua na. Rab no yog rab loj kiag. Los txog rau rab no na, rab no yog rab thib ob, rab no yog rab thib peb, rab no yog rab thib plaub, rab no yog rab thib tsib na, rab no yog rab thib rau, xya, yim, cuaj, cuaj rab na, cuaj rab riam 200 txheeb na. Nej xav puas yuav tau na? Ib rab, ob rab, peb rab, plaub rab, tsib rab, rau rab, xya rab, yim rab, cuaj rab na, cuaj rab riam na, 200 txheeb na. Yog nej leej twg yuav tuaj hais kom kuv pab yuav tau lawm. Con dao hôm nay mình vừa về nhà nó, cái này nó làm xấu thế nhỉ? Này nó làm cái gì? Làm bỏ quả. Yuav, yuav riam. 200 txheeb, 230 txheeb, tau mus xav. Đây, đây. Giá của nó này. Riam lawm. Rab no yog rab riam tsuav pob txha. Kuv yuav los siv. Tiam sis nej mus yuav rab no tid xwb yeej 200 txheeb na. Tab yog kuv yuav 200 txheeb tau 10 rab tau cuaj rab na. Mam, 230 txheeb. Kiag yog cov riam no xwb 199 txheeb. Yog kiag ziag cov riam xwb 199 txheeb xwb, tab nyiaj kawg tsis mas 230, 235, 235. Giá đây này, 235.000 tất cả cưa nha. Ai cần thì mua nha. Nhiều luôn. Chín con dao, 299.000, 235.000 thôi nha, không phải nhận. Đây này, dao mới tinh luôn. Dao đẹp luôn nhá, ai mua thì mua nhá. Rồi, xin chào. 50.000 đồng thôi. Li na, yog nej leej twg yuav riam lawm. Đâu, con đây con của chú thì anh mua đi lấy một cái này đi. Con lấy con này đi. Lấy con này đi. Rab no tsis zoo thaiv dab na. Ib co yuav coj los thaiv dab thiab no, yuav riam no. Tab mas yog tseem qhov koj dai mas rab ntawm koj tes sab nram no zoo dai dua, koj ua zoo dai dua. Cov dub no them dua. Koj yuav rab puas puas twg kuv tuaj rab ntse hauv. Yuav yuav li. Yuav mas ib sim kwv tij xwb. Mos lwj na, tus no. Kuv raws mos lwj los.